Tuchun kan dihlak hmunkhat te ah thlarau ti le rawl rel awk i kaa thimmi Baibal ca hmun hnih a si. Hmunkhat cu Luka thawngṭha lei sarih, Luka thawngṭha lei sarih relnak caang 15 in kan rel lai. Luka thawngṭha lei sarih a me 15 in kan rel lai. An lak i pakhat cu ka dam cang ti a hngalh tikah khan a ra kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Jesuh ka hrem ah khan vawlei ah a bawk i Jesuh cu a lawmh. Cu pa cu Samaria mi a si. Jesuh nih aa thawh i an pahra ningin an dam lo maw? Pakua tah khuazei ah dah an um kun? Annih zong ra kir in Pathian kha an thangṭhat kho lo maw? Hi ramdang mipa lawng hi maw a ra kho? Tiah a ti. Pahnihnak ah rel ka duhmi cu Salm number 34. Salm number 34 caang riatnak. Salm number 34 caang riatnak. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Pathian bia kan theihmi kannih vialte caah a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin zong hi zong hi lunglawmhnak lawmhnak lengkong chim usilaw ti kha sawm sawm na na Luka thawngṭha lei sarih na kan rel kan rel kan dihlak kan dihlak kan mi sawn mi a si. Bawi Jesuh Bawi Jesuh Jerusalem Jerusalem kal a kal a Galilee Samaria Samaria karlak khan a kal i Cu lam a kalnak kalnak ah cu zei zei an si hnga? Minung pahra thinghmui lawng te khan te khan an pum i atu chan bantuk chan telephone an i set lo set lo zeitin zei an i ton an i ton hnga? Judah mi Judah mi lawng Samaria Samaria zong an i tel i zeitin zeitin aa ral ngai mi hna miphun miphun zong kha thinghmui zawtnak zawtnak nih cun a hun cia hna i minung pahra pahra bak nih cun tiah an dir i an dir i Bawi Jesuh aa chawk lai kal lai kal lai bak nak lam cun an rak bawh an rak bawh. Judah mi Judah mi phung ah hin thinghmui thiang lo ah ruat ruat si caah midam midam hna an umnak umnak zongah chung zongah nak nawl nak nawl ngei mi an si lo. Khualeng ah khualeng ah thiang an chiah an chiah hna um i rawl an rawl an pek hna zongah hin thing saupi saupi kha an put i put i mah cu mah cu par ah cun ah cun rawl rawl kha an thlai i thlai i midang mi hna nih hna nih rawl an pek hna pek hna tikah hin an pawng an pawng an thing sau sau in in an ding an an sial hna rawl rawl an pek hna a si. Cucaah cucaah cu thingpui zawtnak zawtnak ngeimi hna cu khuachung in khuachung in ta hin an hna an hna te hi te hi an ka an ka te hi mithiang lo mithiang lo na si mithiang lo na si tiah an au an au. Zeicah zeicah mithiang lo mithiang lo lo chungah lo ngei lo in ngei lo in midang mi midang mi hawi hawi nawl an ngei lo an ngei lo. Hika kan relmi ah hin Bawi Jesuh ah khan an pahra an pahra an nawn nawn pin hmun khat te an dir an dir i Israel mi hna mi hna hi phung ah hin midam midam hna hi hna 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 te sa le sa le nga le nei khawh si nei khawh si lo. Cucaah cun lam hla lam hla dir an dir mi kha a dawm a dawm Bawi Jesuh Jesuh an i hla lai an i hla lai ti kha ruahdam ruahdam khawh si. Lamhla pi cu pi cu khat tein tein Jesuh Bawipa kan zak kan zak rua rua tiah tiah au au. Bawi Jesuh na le ti tlangbawi sinah van sa tlangbawi rak in zoh hna seh tiah a ti hna. An dihlak te cun lungkhat tein tlangbawi sinah va kal awkah an kal i tlangbawi sin an phak hlanah an dam. Mah hi thinghmui pahra an hmanthlak i nihin ah hin thuk deuh tein ruat hna usih ti ka duh. An i khahnak a tampi. Thinghmui zawtnak an ngei dih. Thinghmui zawtnak an ngei dih caan i khat. Dam a duhmi lawng te an si. Pathian a herhmi Bawi Jesuh a panhmi an si. Bawi Jesuh an panhnak tiang ah hin an i khat dih. Bawi Jesuh nih nang Samaria ka deuh ah na tuah lai, nang Judah nih khika lei na kal lai tiah ti lo tein an dihlak tein tlangbawi sinah kalter hna i an i khat dih. Bawi Jesuh nih a fialmi hna zong hi thleidannak um lo tein a fial hna. An i thawh zongah kha ti i an dam tiang kha an dihlak in aa khat. Sihmanhsehlaw an i dannak a um. An i dannak cu an dam hnu i an dirhmun ah khan an i dang cang. Minung pakua tu nih cun kan dam cang ti an i theih ko nain damnak a petu hna Bawi Jesuh sin i kir le lawmhnak biachim kha an hngal ti lo. Sihmanhsehlaw Samaria mipa tu nih cun ka dam cang ti a hngalh tikah khan an inn zongah kal lo, an khua zongah kal lo, Bawi Jesuh sinah a va kal i Bawi Jesuh kehram ah khan lawmhnak a va chim i Pathian kha fakpi in a thangṭhat tiah kan Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa sinah lawmhnak a chimmi Khrihfa kan si hna lai ti hi a tlangpi in chim ka duhmi a si. Salm 34 caang riatnak ah Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat, nanmah te cio in va kawl hmanh u. Amah chungah him tein ummi cu minung lawm an si, a ti. Mah hi bia hi thuk deuh tein ruat hmanh u. Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl hmanh u a ti i Bawipa ṭhatnak hrimhrim hi a kawl bak in kawl ding kha kan Baibal ca nih a kan fialmi cu si. Cucaah cun ni nain Bawipa zeitluk in dah kan nunnak cio ah ṭhat ti kha kan kawl hna lai tiah sawm hmasat kan duh hna. Kan Kawlram ah Buddhist phungki sinak in Khrihfa aa cang i Khrihfa zumhnak a cawnpiak cuahmah i Buddhist lung a thlenter lengmangmi pa a um i a min ah Ngian Lin a si. Kawlram ah kan theih bantukin phungki sianginn ah a um i phungki sianginn hmai ah khin Lai ṭhinṭheng kan ti bantukin khuazakip cuanh khawhnak le nitlang zan zongah um khawhnak le zau khawhnak khi veranda pi bantuk ah khin a um i cu ahcun pelek le ṭhaing timi hiti von zau zongah hiti van zoh khawhmi Zaunak pi ṭhutden cungah a ṭhu i van arfi a zoh hna. Thlapa vang i van arfi kha rel cawk loin an lang. Cu tikah cun khua a ruahmi cu mah hi van arfi hna rel cawk lo lengluang a sertu hi a um hrimhrim lai. Sertu Pathian a um hrimhrim lai ti kha a ruat. Anmah te cu hi bantuk thil nung hi a um kho bal lai lo, van arfi zet hi anmah te cun an chuak an i sem kho bal lai lo. Sertu Pathian um ko lai a ti. Buddhist Bible kha a hram thawk in a rel lengmang i a donghnak tiang a rel tikah hin Buddhist Bible ah khan sertu Pathian timi a um lo. Biaknak dang ah ka kawl tuah lai a ti i biaknak dang an Bible kha pakhat hnu pakhat in ka rel lai a ti i Khrihfa kan Bible a hon rel i tampi a rel lo. Genesis pakhatnak a me pakhat in a rel i pahnihnak a dong ah hin kan zumhmi kan biakmi Pathian a hmuh colh. Pathian nih van le vawlei a ser tikah ti kha Genesis a ngan pakhat a me pakhat i aa thawkmi bia cu si. Aw, Khrihfa mi nih an rak zumhmi Pathian hi pei sertu Pathian taktak cu si hi. Hi nih hin pei van a ser cu, hi nih hin pei vawlei a ser cu, hi nih hin pei thlapa le nika arfi hna a ser hna cu a ti. Aho nih thawngṭha chim lo bakin Genesis pakhatnak le pahnihnak a rel bakin sertu Pathian a hmu i Khrihfa a lut. Nihin ah cun Remkhun khualipi ah thawhkan timi lei ah khin Baibal sianginn a tuah i cuka cun Buddhist sinah thawngṭha ka phuang cang lai, Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ka phuang cang lai a timi hna paoh kha thlali din dan an pek hna i cu tinṭan a petu cu a si. Minung tampi an lung a thlenter. Kan Baibal ca Salm 19 caang khatnak kan rel tikah van nih khin Pathian sunparnak an langhter. Aw siseh bia siseh an chim lo, sihmanhsehlaw an aw cu vanhram deng tiang a thang a ti. Sermi thil hna kong ruah hin khuaruah a si. Thluak an ngei lo, thinlung an ngei lo, khuaruah khawhnak minung bantukin an ngei lo nain Pathian sunparnak an langhter. Bawi Jesuh minung i a rak sem lio zongah khan mifim ning ah a hruaitu kha van arfi a si. Bawi Jesuh kha misualnak kut in vailam cung i an thah lio zongah khan thluak a ngei lomi, thinlung a ngei lomi, thinlung a ngei lomi nika nih a hmai ah hu kha Vawleipi kha a tha ther i li aa hnin ti kha kan Baibal nih a kan cawnpiak. Minung bantukin khuaruah khawhnak thinlung le thluak a ngei lomi hna sermi hna hmanh nih hin Pathian sunparnak an langhter a ti. Sermi thil hna nih vawlei an dawhter ning, van an dawhter ning hi Pathian sunparnak an langhter ning hi khuaruahhar taktak a si. Salm ṭialtu nih sianginn bantukin van a zoh tikah Maw Pathian aw, van le an hmun cio ah na chiahmi hna thlapa le arfi ka zoh hna tikah minung zeidah a si a zawn na ruai. Minung menmen a simi hi zeidah a si na hnak karah na tenh e. Pathian dawtnak hi khuaruahhar a si ko. Cu bantuk in hnakkar tenhmi lakah cun Laimi hnakkar ah kan tenh ning le a zawn ah kan ruah ning ka ruah tikah hin voi tampi cu ka lung a hno, ka mitthli tla. Kan Kawlram ah Kain le Pine palei hi kan um i a sifak bikmi cu Chin State. Kadang pine le kai ahcun an vawlei a rum, sinan a chuakmi hna, facang a chuakmi hna, suingun a chuakmi hna, lungvar a chuakmi hna, an theiram an an hmunhma le an vawlei a ṭha tuk i an cinthlakmi pawcawmnak ah awl tuk in pawcawmnak an vawlei nih a pek hna. Kawlram chungah khoika dah university, college a um lo ti ahcun Lairam lawng a si. College a umnak a tuan tuk rih. Sihmanhsehlaw cu bantuk a sifak tukmi hawi a ban lomi cu Pathian nih hnakkar ah kan tenh i kan zei kan zei a si lomi hna rili ral siangbawi te nih kan Kawlram an phak tikah si a fak bikmi Lairam ah an kai i mi a tluk lomi Laimi kha an kan kawl i Pathian nih hnakkar a kan tenhnak kha siangbawi te hmangin kan ram ah a hun kan kawl i nihin ahcun kan miphun thluachuahnak a kan pek ning khuaruahhar taktak a si. Kan Kawlram ah Laimi lakin hlasak minthang awṭha Salai Sun Ceu hla pakhat a phuah. A hla cu nungak tlangval pungsan in hla a phuah i sihmanhsehlaw a hla phuahmi a sullam taktak cu kan ram kong a si. A hla kong sin cu Kawl holh in a hnih hne ah phi te ti si. Kum 200 khualtlawng mi tinak a si. Kan Kawlram cozah nih Lairam ca thil ṭha kan tuahpiak hna lai a ti i Kawlrawn in kan Laitlang ram cu meng 200 a hla. Ka ṭea kan khinpiak hna lai a ti i kum khat ah meng khat hrawng kan khinpiak i Laitlang tiang ka ṭea i khinpiak ding a ruah tikah khin kan Lairam kong a ruah tikah a ngaihchia tuk i kan Lairam hi meng 200 lawng a hla nain khualtlawn i kaa thawh tikah kum 200 ka rau lai a ti. Kum 200 khualtlawng pa a ni ne ah phi te. Catluk cu ram cu si ko nain Pathian nih thlarau lei in a hun kan kawl i Salm caṭialtu i an hmun cio na chiahmi hna arfi le thlapa ka zoh hna tikah minung hi zeidah a si a zawn na ruah ti bantuk khan Laimi hi zeidah a si a zawn na ruah ti kha Laimi vialte nih hin kan ruah awk ngaingai a simi a si. Cucaah cun nangmah le keimah Pathian dawtnak kong he aa pehtlai in kan nunnak kan ruah tikah van arfi hna kan zohnak hna zong hin Pathian nih a kan dawtnak rak hngalh khawh a si. Genesis tuanbia dal khatnak le dal hnihnak rak rel zong hin Pathian dawtnak hi rak hngalh khawh a si. Cucaah cun Salm 34 caang riatnak ah timi cu Bawipa zeitluk in dah ṭhat nanmah te cio in va kawl hmanh u. Australia kan phaknak zong hi Pathian dawtnak si hi. A nangmah le keimah a tam deuh cu Jakob bantuk in dah hi le hrokhrol in UN zung hna kan kal cio ko kha. Sihmanhsehlaw hi kan chimmi kha biaceihnak ah kan hmang lo i Jakob kha upa u ka si tiin a pa hleng ko nain a pa thluachuahnak a co bantukin Laimi vialte ram ṭha kan hong phaknak zong hi Jakob bantukin Pathian nih thluachuahnak a kan peknak a si. Nihin cu kan pum chung zongah hin Pathian dawtnak kawl hna usih ti kan Scientist pawl nih hin vawlei umtuning an zoh i vawlei hi thli nih mengzal 50 chai in a zuar an ti. Mah cu thli chungah cun oxygen a um i mi vialte kan dawpmi le kan nunnak a si. Mah cu thli mengzal 50 a chahmi nih hin arfi an i pah tik le arfi a kuai i a zuan tikah vawlei i tla kho lo lakin mah cu thli nih cun a donh ti a si. Zeihmanh kan rel lomi thli, a man zong kan pek lomi thli kong hi tuak hmanh usih. Kan nunnak he pehtlaihter ahcun a man a fak tuk. Aho man i thli cu a man in kan pekmi si lo nain thli loin minute 20 kan nung kho hna. Thli hi diamond lungvar bantuk in a man fak selaw vawleicung minung a nung kho dingmi kan um lo. Cucu a lak te na kan pek i kan dawtmi thli ruang hmanh ah hin Bawipa sinah aa lawm ding kan si. Ahodah kan Lairam ah din ti ka caw tiah a ti bal. Lunglak le thinglak le fing le tlang lak in pei a rung luangmi ti man lo tein kan din cio kha. Sui le ngun tuk in ti hi a man fak selaw Ahodah vawlei cungah a um kho lai? Rawl loin minung hi ni 40 nun khawh si an ti. Sihmanhsehlaw ti lo cun ni 20 nun khawh a si lo tiah medical lei sibawi te nih a thiammi hna nih an timi a si. Cucaah cun man kan pek lomi kan dawp lengmangmi thli hna ruang le man fawi bik i kan cawk khawhmi ti kong hmanh ah hin lawmhnak a chim dingmi kan si ti kha tuchun ah in chim ka duhmi si. Jim Reeves nih hla a sakmi pakhat cu a kong sinah a topic ah We Thank Thee ti si. Mah la ka ṭha tein va ngai cio. A la bia um tu ding ahcun zing fatin te kan hmuhmi hna ruang an Bawipa kan i lawm. Van arfi hna le ceunak kan hmuhmi ruangah in kan i lawm. Rili chungah aa lio lengmangmi nga hna ruangah in kan i lawm. Thli chungah a zuangmi hna va hna ruangah in kan i lawm. Va aw le music kan theih hna ruangah in kan i lawm a ti i a donghnak i Laimi nih lawmh awk kan ruah lomi cu cu a bawtmi hna kan theihmi hna ruang zongah khin kan i lawm ee a ti. Kan mit pakhat te hi rawk selaw kan sungh dingmi a tam tuk. Dawhnak vialte kan hmu lai lo. Van arfi kan hmu lai lo. Fing le tlang kan hmu lai lo. Beach kan hmu lai lo. Ka va zeidah dawh, ka nupi zeidah dawh ti hi kan mit pakhat i ṭha hlah selaw kan hmu hnga lo. Dawhnak timi hi kan hngal hnga lo, kan hmu hnga lo. Kan Kawlram ah amah chan lio ah hlasak a thiam bik tiah an ruahmi cu scientist an si. A hla lakah hin a uar ngaimi cu Mawnglah Piwun ti si. Mah hi ka lai cu ka sak ning tein an sa kho bal lai lo ti a ruat. Ka sak ning te hi la sa kho si laksawng ka pek bak hna lai tiah a ti. Mitcaw pa nih a cawn a cawn i thi saing hla aw ning te na sak i a hon sak i a music sak ning te zong cun a hon sak khawh i second 2 hrawng te khi an i dang. Scientist nih khan a ngeih tikah khan a lung a tling tuk i cu pa cu a donghnak ah cun mitcaw thi sai tiah an ti, blind thi sai ti tiang auh a tongmi pa a si. A mit a caw. Cu pa nih cun a chimmi cu vawlei cungah in suimilam pakhat te hi ka mit khua hung hmu ta selaw suimilam pakhat nih hin a cawt ṭhan zong a poi lo ee. Ka pawngkam te hi suimilam pakhat chung te hi zeidah a lawh ti von hmu ta ding lo. Suimilam pakhat a dih hnu in ka mit zong caw ṭhan ko selaw a poi hnga lo a ti. Sihmanhsehlaw a mit a ṭha ti lo, khua hmu ti lo. Zei kan rel lomi kan pawngkiam kam i dawhnak phun zakip le hmun zakip kan hmuhmi vialte hi kan mit pakhat a ṭhat lo ahcun a sung ding lawng kan si. Kan hna a chi sual ahcun music kan thei ti lo, aw kan thei ti lo. Kan hna pakhat sungh ruangah hin kan sungh dingmi thil a tam tuk lo. Mizeng mivei hna, a tho a caang kho lomi hna, a ke a zengmi hna, kut zengmi hna khi ruat hna. Na kut pakhat ṭha hna seh na sung dingmi Pathian thluachuahnak, na ke pakhat i ṭha hlah sehlaw Pathian thluachuahnak na sungh dingmi a tam tuk. Australia kan phan i Pathian nih a kan zaangfah. Kan Laitlang ah kan hmuh bal lomi a A mui zong kan hmu lomi, a min zong kan hngal lomi, ei awk, din awk phun zakip Australia market ngan pipi ah kan cawk hna, kan ei, kan ding hna. Kan Lairam ah kan chun mang manh lo, kan zan mang manh lo. Australia kan phan i motor ṭha ṭha kan i cit hna. Kan dawng tham hna i kan Lairam khuate tampi ahcun cawleng lam hmanh a pem lo dawk aw. Cu hna pawl miphun cu dah Australia kan hung phan i ngasa kan tiah ngasa, pazun kan tiah pazun. Ah, tutan cu kan sim deuh cang. Arsa seh, vasa seh, kan ti phunphun kan ei kan ding lai. Australia market le dawr hna man khi Pathian dawtnak a kan chimtu le kan cawnpiaktu an si. Kan lin le kan lo vialte hna le kan lahkhah le kan i hlawh vialte zong hi Pathian a ṭhatnak a kan chimtu an si. Kan khua pa Tintawng an timi pa nih nungak tlangval an rak si lio i khual an tlawnnak kong a kan chim. High heel popular rak si lio a si. Kan Lairam ah bawngbi ah bel ni thawng tiang a rak kuat lio a si. Keden khatlei ah cuai cheu in cuai khat karlak a ritmi keden pekhuainak a sang deuhmi kedil sang a rak kuat lio a si. A tlanval lio dah tong. Hakha in Ruavan an timi ah a nawi le nupi ṭhitnak um i cu ahcun kal an i tim. Motor cit awk um hlah. Kedin dang din awk det awk um hlah. Nungak nih cun le kan uar hna seh ti an duh ṭung le pi cu an i den i high heel pi cu meng 30 a hlat mi ah an kal. Meng khat ah cun an zei poi rih lo. Meng hnih ah cun an zei poi rih lo. Meng khua meng hra an phan ciammam i an ke kha phum thluahmah. Tisa dur bantuk pi khin an dur thluahmah. Kan i phoih ahcun kan style vialte rawk lai ti si. Khingrit taktak in ruavan an phan. Australia ram kan phaknak hi ruat hmanh u. Ni a lin deuh ee kan ti angki pan tete kan i hruk. Khua sik ee kan ti angki lumlum kan i hruk ko. Kan thil puan hmanh hi Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti a kan chim an si lo. Nihin hi Bawipa dawtnak fakpi in ruat tuah hna usih. American ram ah an miphun runvennak le an ram runvennak ah satellite lawng lawng 20 le lawng li vancung an thlah. Vawlei in mengthong lei nih a sannak ah lam an serpiak hna i cu lawng cu suimilam pakhat ah mengthong sarih zuam in rang in an zuanter. Cu lawng 24 nih cun vawlei ah hi Satan pakhat hnu pakhat vawlei i a cangmi American ram i a cangmi vialte in hmaan a thlak i computer system in vawlei ah a kuat hna i vawlei i a cangmi a chim. Kanmah zong nih kan hman kha GPS kan hngalh bal lomi kan hme i cu lawng rianṭuannak nih cun a hung kan chim i kan duhnak a kan kal. Kha bantuk in an ram runvennak ah million tampi dih in lawng an thla i an miphun le an ram an i cawk lio ah nang le kei bia khat hmanh nifatin te kan himnak dingah phaisa kan liam lo mi. Kan pawngkiam kam ah kanmah lei bantuk nan si ahcun highway tete le lam aa tonnak ah vailam tung tete an bunhmi tampi um. Kanmah hna bantukin rianṭuannak ah maw, lennak ah maw, duhherh ah maw an i chawh cuahmah lio accident tong in a thimi hna an si. Kan himnak ah tangka a liam kan. Pathian nih a kan dawtnak hi nifatin te kan nunnak ah hin chim cawk lo si. Cu bantuk nifatin te kan nunnak, kan hnipuan, kan fenh, kan kut kan ke a tlamtlingmi vialte hi Bawipa ṭhatnak a kan simtu an si. Bawipa kaa lawm tuk ti kha Samaria mipa bantukin zing ah chim ding kan si, zan ah chim ding kan si, kan rianṭuannak ah chim ding kan si, kan inn cio ah chim ding kan si. Cu bantuk i lunglawmhnak a chim lo pawl kha Bawipa nih a thinlung in a kan hnam. Kha pawl kha thluachuah ka pe ve lo maw? Damnak ka pe ve hna lo maw? Rai nan tham an ka thangṭhat kho lo maw? Lawmhnak an chim kho lo maw? Ka sinah an rak kir kho lo maw ti kha Pathian nih a bia in a kan hnem lengmangmi kan si hna. Kan Kawlram ah Tainta vialte lakah Karen hi hmasa bik ah thawngṭha a rak phan hmasa i Pathian nih meifar Karen hna sinah a van hmasa dih. Kachin ah thawngṭha an puang, kan Lairam ah missionary a kaimi hna an bawmh hna i cuticun thawngṭha puang. Pathian hnulei ah an chim cuahmah, an kaltak cuahmah. Karen sinin meifar a vanmi kha Pathian nih Kachin miphun ah a hei ṭhial i Kachin cu biatak tein rian an ṭuan i tung hnih tung ya kum thum chungah kum thum chung minung 300 kan nun kan i pe lai i thawngṭha kan phuang lai an ti. Sihmanhsehlaw an mino nih an miphun nih vawlei rumnak le chawva suingun chawva rumro kha a zoh. Cucaah cun atu hi meifar kha a lakpiak ṭhan hna. A donghnak ah cu meifar cu kan miphun Lai miphun sinah a kan pek ṭhan. CCOC program in Pathian nih thluachuahnak a kan pek i minung 100 ah 95 hrawng kha chaklei Laitlang ah cun Khrihfa kan cang. Cu thluachuahnak nih cun ramleng ah kan phakter i arfi kong a tuakmi hna, thlapa cung a kaimi hna, vanlawng a sermi hna, rocket a sermi hna, mawṭaw a sermi hna, telephone a sermi hna miphun le ram sinah a hun kan phakter. Sihmanhsehlaw phan a um. Kan miphun hi Pathian hnulei kan chit a si ahcun Efesa Khrihfabu sinah biathlam a ngan pahnih a hme panga na sualnak naa ngaihchih lo a si ahcun na sinin ka chiahmi meifar kha ka lak lai a timi kha phan nih phan kan fawite. Cucaah cun nu le pa u le nau vialte hna thluachuahnak kan hmuhmi hi Bawipa a kan thihtertu si loin Bawipa sinah a kan kirtertu, Bawipa sinah zingtin zantin nitin hmun kip ah lawmhnak a kan chimtertu siseh law Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah te cio in va kawl hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu minung lawng an si timi hi ni nah ṭinpi cio hna usih ti kha sawm kan duh mi hna a si. A ṭhami si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.